Чӑваш Ене хӑнана Беларуҫ, Украина, Молдави, Македони, Турци, Тунис тата ытти ҫӗршыври тӗрлӗ халӑх ҫамрӑкӗсем ҫак кунсенче Улатӑр хулине ҫитсе курчӗҫ. Тӗрлӗ патшалӑхра пурӑннине пӑхмасӑр православи тӗнне тытса пыракансем туслӑх кӗперне ҫирӗпрех тӑвасшӑн. Хыҫра Мускав, Владимир, Чулхула. Вӑрах пыракан ҫулҫӳреври черетлӗ чарӑну Улатӑрта. 16мӗш ӗмӗрте шӑпах чӑваш халӑхӗ православи тӗнне йышӑннӑ саманара никӗсленнӗ хулара аваллӑх сывлӑшӗ паян та тӑрать. Раҫҫейӗн сӑн-сӑпатне хӑйсен куҫӗпе хаклама ҫичӗ ютран килнисене чиркӳсемпе пуян Улатӑр чӑннипех тӗлӗнтерчӗ. В том городе, где я проживаю. Эп пурӑнакан вырӑнта 120 пин ҫын тӗпленнӗ. Апла пулин те чиркӳсен шутне алӑри пӳрнесем тӑрӑх шутласа ҫитерме пулать. Сирӗн вара ҫак пӗчӗк лаптӑкра ҫав тери нумай чиркӳ. Йӑнӑшмастӑп пулсан 18 таранах. Христос ҫулӗпе пыракансен кил-ҫуртсӑр ҫынсене, сусӑр ачасене пулӑшас йӑла пур. Улатӑрти музыка шкулӗнчи реабилитаци уйрӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ-хӗлӗ те ҫакна ҫирӗплетет. Вырсарни шкулӗсенче пӗлӳ пухакансем, вӗрентекенсем, епархисемпе синод уйрӑмӗсен ертсе пыракансен ҫакна курса ӗненме май килчӗ. Чун ыйтнине пурнӑҫланӑ чух пайта шырамаҫҫӗ паллах. Анчах та йывӑрлӑх серепинчен ҫынсене туртса кӑларма тӑнӑ чух терчӗ кӑна мар, терменӗ те ҫитмелле. Улатӑрти хӗрарӑмсен Киево-Николаевски тата арҫынсен Свято-Троицки мӑнастирӗсенче кӗлӗ вуласа пурӑнакансем ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ, хӑйсен тӗслӗхӗпе ыттисене хавхалантараҫҫӗ. Больше это помогает нам, взрослым. Реабилитаци центрӗ ҫав тери тӗлӗнтерчӗ. Тӗлӗнсе каймалла ырӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Йывӑр та пархатарлӑ ӗҫ тунипе пӗрлех чирлӗ ачасен пурнӑҫне ҫӑмӑллатаҫҫӗ кунта. Ют халӑхсене пӗрлештерекен вӑй – ыркӑмӑллӑх. Чӗлхе е патшалӑх чиккисене пӑхӑнман хӑват вӑл. Раҫҫей хӳттинчи Чӑваш Ен тараватлӑхӗпе хӑнасем кайсан вӑл тӗнчипех сапаланма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова.